Hello, sathi khan, aro ekta apni khan ke ekdam sundor views Nagaland te etu dikhabole mon ase. Etu dusra jaga nohoi. Etu tu hoile Japfu peak ase, aro etu tu Pule Baje peak ase, aro etu Kohima town. Pule Baje peak aro etu Kohima town ase. Aro ami Sakababa road para etu aha time te etu apni khan ke dikhai di ase de. Moi nisna second highest peak tu etu ase Nagaland te, Japfu peak ase, aro etu tu 3048 meters ase koina sea level para etu ami khan according to Google para jani jai. Aro highest tu hoile tu Saramati ase. Saramati tu hoile tu 3826 ase koina according to Google jani bole pare. Etu karne etu etia tu cloud para bon hoise, etu karne bhal para na dikhi hoise de. Nohoile bishi sundor para etu views tu dikhi bole pare. Aro etu tu Kohima town ase. Kohima town. Etu cathedral khan ase, aro etu New Ministers Hills khan ase. Niche te tu Lere khan la niche te hoise, aro etu tu Kohima town. Bishi sundor ase de views tu.